Chief Minister ni luku kuthum pandao thangmani lamao lama kasuwi attack khlaijakha BJP adongrok. Swbai sukrup khlaijakha malkhung tei kaduli butok khlaijakha malkhungni driver. Sago dukhu mankha kwbangma Tiprajwk bwrwirok, abo hai kheno lama kasuwi narwkjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma tei party supporters rokni malkhung. Patimung Belbari block bwskangni Khumtia Hati tei Khumulwngni Joy Gobind tei Wakhola amchaini kwcharo. Haino Chief Minister ni luku kuthum pandao thangmani lamao lama kasui chopropjakha BJP adongrok. Swbai sukrup khlaijakha BJP adongrok kasamani malkhung. Abo hai kheno kaduli butok khlaijakha malkhungni driver. Holong bai khitarmani logi logi da bai khitarjakha BJP ni luku kuthum pandao thangnai hatai kotor Nairangbari amchaini Tiprajwk bwrwirok. Abo bai sago dukhu mankha malkhung khungnwio kasajak kwbangma Tiprajwk bwrwirok. Patimung Belbari block bwskangni Khumtia Hati ganao. Tiprasarokni yagono bahai khe chopropjaknani nangkha Nairangbari amchaini Tiprajwk bwrwirok. Nai naidi mangpili. Gari narakha, driver thwisa thwikhe na, bujakmani thwikha. Ani ama bwrwi tongnai rokno aina habaimani. Nok boro thanani phai? Chwng Jompui Bazar digi thangna naio. Jompui Bazar thana hwnmani le tamni le bujak ba? Bazar laiwi chwngno rignai bangna pho. Hwnkhe aro chwng phaikha ta. Police rok tongo, kun phano se khaimaya. Bo party bo nongno? Party bo to saimaya, abo andajwi se gari bathak rwui buo chwngno. Waisa bai latha to bo haino tatang phaikha. Ani amani yaklao pura nangbaikha, botor kwchang bai phaikha. Eko gari ni sol, abo aina phate o, jono, o khate, o khate hinwi date kolok kolok khaiyo. Chwng kunu meeting thangya do, rignai baknani hinwi sao, jono puja ni rignai maya khong khe ba, ang bagwi thanglainai. Bo jaga thangmani? Jompui thangnani ta, rignai baknani hinwi khe ba. Jono oro gari bathak di, bathak di hinwi. Bo jaga o? Ni ko aro. Uko Khumtoya lama thangmani, uko Khumtoya nang khna bwla abo. Hingke jono hai se dura duri khai ba, uko hamliya yakung ba paikha. Halo, hingke ba, da bai bisingo buri chwla borok kanai do, hingke abo judi nangwi thangkha, hingke a da tamung na ba, chini borok no. Mane, riphriknai rok sabo? Abo saimaya chwla mama aro dol dol tongo, chini borok no mano. Hingke norok khai mane, Jompui o rignai bakna hinwi nok rignai je nanya thang. Sabo rignai sabo baknai rok? Abo khe rignai baknai chwng saimaya baknani hinwi chwngno twi phai do. Tunai sabo? Tunai khe sabo saya chini borok no aro bachaui chwngno da twiwi nokha di okha di hinwi chwngno oste phano hindi ta chwng buri buri borok bole chwng buri pal hinkhe ba chwng khe bujiya diba borok thanda sai sakhang khe. Hingke norok le bo jagani ba? Bolmurani Nareni hathai kotorni. Hathai kotorni. Hathai kotorni. Bwrwi ma masa chwng dara. Hingke mane norok khnana aro tini Jompui o kuno obo hai political program rok tongo hinwi sai de man? Rignai bakna simi program. Baknai sabo? Baknai khe BJP rok wngano. BJP rok. BJP ni baknani borok rignai baknai hai ringthani norok phaimani. Hingke puja ni maya kho chwng BJP ni de jaboni bo abo chwng saimaya to phano ma baknani hinwi sao ta to. Emne to BJP rok ni hinwi khnao atwi da? Atwi ni salai ta. Oh, hingke mane norok ki a hathai kotor ni simi nong block bobo kwlai ba obo de Belbari de kwlai nokni? O block no ta na? Hingke riphriknai rok bwswk bang? Chwng bang le, chwng khai chwng tamo khna di do dara hingke ba. Yang de, yang de, chwng khai bui manani hi phai di hingke chwng thangya to tongno ba ma kana dini 1 teka phano 2 teka phano wngya do ba na, sab khatuya tong ka aboni bagwi thanglai ka chwng. Puja ni kam khaimani bo ri rok maya hwno aboni seknani phai ta chwng. Hingke norok mane tabuk a rignai bakthani sogwi ya ko? Sogwi ya ko chwng. Kiri rai mani kap lai se chwng. Hingke norok ki tamo himwi de phaile na gari bai? Hingke gari khe bentha kasa. Gari nokha bode bokhok ka kunde khalai kya? Aina bai bisingo se buri chwla kalai tongo. Duri da nang khang tamo khamo. Gari bo bokhok sika. Da bai se aina o ro borok nangjak khangkha, a da bai tamo wngkha mo norok no uansugwi salai si abo. Jodi borok thwi thang khangkha da nango tamo wngnai. Aphuru kha. O ani jathek pamo se tak ma. Chwngno borok thang da ba bai thang di phiro thang di khe chwng thangya da tongno ba thangnai ta chwng bo buche bole. Hwnkhe norok tamo Debbarma de Jamatia Reang Rupini sina? Oh. Hwnkhe kasunai rok hwnkhe oroni borok rok atwi da? Na norok sini sini sini? Sini liya, borok kwbangma borok chwra ma mang party. O se khadi no, o se khadi no, ke bori chwng ba borok jati ba bakhai mane chwng buan se bakhai maya. Lilai sokha chwng. Tabo jibono bahai ya ko. Chini borok hwnwi bwkha tori yang twi thang phaiyo chwng. Chwng chini borok ni bwkha tori yang twi thang phaiyo. Ase chini borok se obo hai chwngno se kiri o. Chwng kiriya de ba. Darok nang khang khai tini tamo wngkha mo borok. Oko yakung se dukhu man bai sabuk tabuk bono swnam na ba. Hwnkhe tabuk norok oro bwchai tongnai, achuklai tonglai nokno sabo na phainai, nok sade sahorkha, na a jagao sa sahorkha. Sahorya ko chwng kebo no phone ma balok kwrwi kebo no sahor maya ko chwng. Hwnkhe norokno tunai sabo ba. Achukno tubunai. Ani kwmwi. Hwnkhe bono sa sahorkha. Sahorkha, borok khai phaiya ko ta. Borok phaiya ko? Oro sokphaiya ko ta. Acha. Borok ayang sahor lai tongo hwno. Hwnkhe ang baino bo sani rwkha. Nini mung? Onita Rupini. Onita khe nwng ki aro nong kamio kuno leader obo hai chongjak kwrwi na? Kwrwi, kwrwi. Nwng just hai se twi sade chok do puja ni ri maya ko. Gale gale baknani hwnkhe yango phaidi, ayang joto no thum khai lo lainai. Duita para ni chini oro. Nok Khamting bari re kwlai abo na hatai ko. Naireng, Naireng kami, Naireng kami. Naireng, pura Naireng bai notun Naireng krai ta. Chwng asa khai kiri kha ta na. Tipra Motha ni borok da hai ma tong. Abo ni side man Tipra Motha ni de wngna. Abo to party ni twi no wngkha na le borok, aphai no siniya. Mane norok tini rignai bak thani o norok kubui kok sadi, rignai bakna hin rohornai rok sabo nuhun BJP rok. Hwnkhe norok le BJP de khlai? Khlai ya chwng, je chwng manma jaga o thango. Manma jaga o thango ta na? Koi tini phai di, oyang chwng norok no amtwi rwnai tongkha, chwng le manna muchungnai re thang ta gorib borok hwnkhe ba manna magna manna. Sabo muchungya tong na. Do, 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 do. Ang bagwi chwng phaio. Borok phai dingkhe borok phai thangnai, yang phai dingkhe yang bo thangnai chwng. Patimungni yagulo amchaio thangwi soikha Radhapur tei Champaknagar outpost ni police. Abo hai kheno asalo Jompuijala o luajijak montri okrani luku kuthum pandao thangmani lamao Khumulwngni Joy Gobin tei Wakhola amchaini kwcharo lama kasui narwkjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma tei party supporters rokni malkhung. Abo bai lama kwcharo kwchaui tongnani nangkha BJP ni supporters rokni kwbangma malkhungrok. वगैरह हम लोगों को बोल रहे हैं कि रूट चेंज करने के लिए, हम क्यों रूट चेंज करें? हमारा पार्टी का प्रोग्राम है, उन लोगों का तो नहीं है, तो वो लोग क्यों ब्लॉक करना है रूट में, क्यों गैदरिंग करना है उनको? Patimungno twi belai sejamani kok saka BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma tei MDC Sanjit Reang. Tini chini Bharatiya Janata Party Takarjala Mondol ni party office inauguration wngna thangwi tongo. O jaga chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri phainai, chini rajyoni jonopriyo sabhapati phainai. Borokni je podarpono naharwino tini Jompuijala o je kaisa jonosabha plus je party office bo udbodon wngnai. O udbodon naharwi o mondolni borok kwbangma jagani borok phainani bagwi phungni simino borok jar jar jagao gari bai thangwi phainani bagwi chaitok lai. O jaga chwng phungni simino chini thani khobor sok bai khe tamo gari driver rokno gari bondo khainani, gari kiphilwi tlangnani, haya khe ba gari swbai rinani, amo hai khe driver rokno threatening rok rwui, chini driver rokno humki dumki rwui nai, norok gari bhara rikha hwnkhe gari no swbai rinai, norok gari reserve rikha hwnkhe sari ni bisingo gari swbai rinai, abo hai khe koto rokom threatening cholikha. Kintu ang jokhon Agartala ni simi oro phaiphuru khnakha, je Khumtiya o gari swbai rwui, prai tin charta gari no swbai rwui, chini kormi ni upore attack khai rikha, hamla khai kha, o jaga o chini kormi rok, mane, injured wngkha. Ang tak je khnamani mote, chini jara kormi injured wngnai rokno Jirania hospital o twlangkha, aboni pasapasi driver bo prai duijon hai borok ahoto wngkha. Abo khubui nindoniyo bishoy, ekta party ni program, ekta party office udbodon, abono tangwi aswk kirijagwi ba, tangwi aswk BJP no kirijagwi ba, na khomota 26 o thanani kirijagwi de, o kirimung ba phunukha, abo belai chini Tiprasa rokni bisingo kok achai phaikha. Karon tangwi himba, tini BJP ni program Takarjala ongwi tongo, Aboni bagwi to keboni party no ba keboni party bodnam ba durbol wngwi thana abo kokya. Omai khe BJP no bar bar attack khainai, bar bar hamla khainai. Jodi khomota wansugwi tongo je ba khomota hai khe romwi nangnai khe abo bul. Jonogon no nwng bui togwi sikri rohoi manai, kintu jonogon jokhon nono vote bai jobab rinai, aphuru nwng thik sikka manai. Aboni bagwi chwng ang mono koinai norok thani, chini Maharaj Bubagra bo saka je o Dipaboli no naharwi nai, jotono baichara kaisa kaisa no kaisa hamjakmung rwui, kaisa bai kaisa misti bagwi chalaina bagwi. Kintu bini o message no, o bini party ni bororok bwswk jora tei gurutto rwi nakha, abo le ang saimaliya, abo borok party ni bisoi, borok no saima sinai. Tobe omo khub nindoniyo bisoi, elakani o jagani jonoprotinidhi tam khlai tongkha borok, elakani jonoprotinidhi rokni kam, ekta rajyoni mukhyamantri jokhon phaikha hwnkhe, nwng bo bai courtesy meet visit khai mano, courtesy meet khai mano, bo thikno o jaga BJP ni program phai tongo, kintu o jagani MLA hisabe nwng bo bai personal babe bo malai kaham haima elakani bisingni kok sanani uchit. O jagao wngma khe BJP ni kormi rokno agat khlai protikat khainai, kono dino norok chiro jibon khomota tongwi manglak, karon norokni bagwi jonogon protita jagao jobab sei rokom babe rinai. Obo hai khe BJP no bui togwi norok kono dino mwthai manglak. BJP ni protyekta kormi dorkar nangkhe nijini jan diwano, tobo khe BJP ni party no kono babe chwng durbol khaina naiglak. Ang norok tini thani kaisa nani chini Maharaj thani ang koinai je omo haino stop khlainani wngthu, apnini message chwng respect rio, sonman rio, nini je message no chwngbo naio, Tiprasa bai Tiprasa ni bisingo chwng milwi a kwnwi chini rajyo no, chini ADC no bahai khai kaham khai tlang manai, kintu omo hai khai bui togwi keboni jonosabha o hamla, abai hamla hujjoti chwng kunu babe chwng mani naharwi maya. Aboni bagwi jara abo hai selemung samung tangnai rokno norok dolni identify khainai, aini bicharo tubunai borokno saja rina wngthu, abo na Tipra Mothani bagwi kaham, na BJP ni bagwi kaham. Uboi somporkono nosto khlainai borok BJP bai Tipra Mothano chonno bonno khlainai swbainani bagwi obo hai dandabas rok chesta khai tongo. Ang aboni bagwi norokno ang omono belai chini Bharatiya Janata Party hoite chwng tibro ninda, tibro abono mane emon babe selengmung ubo kha je obo hai samung kuno babe kaham ni bagwi ya. Ang aswkno sana muchungo je agami dino Tipra Mothani ha kwmai tongo je ADC o 2026 o BJP phaina nai tongo ebong Takarjola ADC constituency o BJP ni MDC wngna nai tongo. Karon kuno somoi oro chini BJP ni national party Takarjola o till 2018 theke ais porjonto ticket manya kho. Bwskango mannai, bwskango aroni hoite MDC nokharnai. Aboni bagwi chini Tipra Mothani Supremo MDC Pradyot ebong chini oro Biswajit Koloi borokni bwkha aswkno kirimung wngkha je o jagao chini BJP ni jonojati leader totha chini Pradesh BJP ni General Secretary Bipin Debbarmano kiriwi nai borok lama kasurina nangkha. Borok gathering wngna phai tongmano o borok rokno mana khlaikha. Jara chini gari driver, driver rokni upor hamla chumla khaikha. Tar mane aswkno abo durbolota. Karon bongni durbolota jate prokash wngwi thanaikha, tini jodi aro borok jomayat wngkha mane borokni din din tai o Takarjolano naiwi oino jagabo tai bongni ha kwma sinai hini abo kirimung se. A kirimungno tini proman wngkha. Jotono hambai. Koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Tipra Mothani phaising dadak sidak koksil samung tisaka BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma tei MDC Sanjit Reang. Abono twi phainai salo kwrak saktharmung naharjaknai hwnwi bo saka BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang.